juurde tuua. Aga Transi ja Paide senised mängud sel hooajal on andnud siis kaks võitu Paidele, korra mängiti viiki, see juhtus Narvas peetud mängus, aga kohtumine siin Paides on nüüd igatahes alanud. Tampeduuga nad seal kokku mängisid Saag. Saag jätkab ja paremal äärel Robi Saarma, pall värava eest läbi ja sealt on mööda, lööb sellest olukorras Pubakar Tampeduu selle palli. Tema vastas ära Tuuda. Tampeduu kannasööd Salistele, Saliste tsenderdab Saarma peaga ja sealt Matrossovil väikene ebakindlus. Simon Möölile, paremalt äärelt Frolovi tsenderdus, Simon peaga ja lööb üle sellest. Saarma ja seal on olemas 1-0 Paide linnameeskonnale ja Kristoffer Pihte saadab selle palli peaga ristnurka ja Robi Saarma hiilgav nurgale on selle tabamuse fundamendiks, aga muidugi ka Kristoffer Pihti väga hea kohavalik ja pealöök samamoodi, aga siin nüüd 7. nurgalöök toob Paidele tulemuse ja nad asuvad seda kohtumist 1-0 juhtima ning seal nüüd kapten Andrei Frolov võtab veel meeskonna kokku ja peab seal mingisuguse manitsuskõne. Ilmselt Frolov vaatas eile Arsenal Tottenham mängu ja nägi, mida Granit Xhaka seal tegi ja võttis natuke on oli olukorras ja kukkumine oli seal ka, aga Ville vaikib, et Transi rünnak jätkub vasakult äärelt madalalt ja tugevalt ning Jaržu Ojamaa klaarib pikalt ette Tedečko ja Matrossov. Ja Matrossov hakkab nüüd seal seikleva keskväljal ning kaotab palli ja sealt on nüüd piht tulemas ja värav on tühi ning selles olukorras teeb Tedečko värava joone pealt õrri. Transil on seal jõudu on rünnakul ja on Sakar Liuka näol ka osavust, tõsi. Ründemäng tuleb Paidele paremini välja, Mošnikov kastis, lööb ja lööb värava ja otsustab ära selle mängu. Sergei Mošnikov mees, kes on sel hooajal niivõrd palju kordi vahetuses sekkumise järel mänge Paide kasuks ära otsustanud. Sageli tõsi küll oma söötudega täna ka lööb ise värava ning realiseerib suurepäraselt selle olukorra, mille Robi Saarma talle vasakult äärelt ette mängis. Nii et seis 2-0. Paide linnameeskonna kasuks Sergei Mošnikovi suurepärane värav annab Paidele kahe väravalis eduseisu ja mängida on 5 minutit, mis peaks tähendama osas ja siin teisel poolel 1-0 peal ka mõned head tõrjed. Nüüd tema sooritab selle kohtumise viimase ametliku pallipuute ning Paide linnameeskonnale sellest kohtumisest 2-0 võit väravate autoriteks Kristoffer Piht ja Sergei Mošnikov mõlemad.